الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ونبينا محمد النبي الأمي وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بعد نقول نن ألنا تمرون na program to bi kakacha ninin karo dola min yalon ko na badin doli wala tilin wala kinanye ninin karo dum abelorin ko min kan kubu nyarin balomo bawo abelorin adama dingol la soto nyale kam min seken dingol ti min seken na musoluti min yalon ko musolu min numan ni mambo lasili sifa kilingol bala nata dingol soto wo musolla walla lodula be nyaadire ni atara ni manke dina kilimoluti anin nyinin kare fulan jango wala mu futuo kayti futuo anin islam futuo walla jama ba ka fo nyamin nga kayti futuo bang bare su futuo woy taraye wala mabe ko mo min be futu wala molu min be futu wala la bungol kono futu sifa fulana biye kayti futu anin islam futu kayti futu so ban nole ila jero to islam futu wo e taraje amunta nyin ku fulolom dinkrati nyanta kamin kacha mbela dan la fola senin alimu me be manta ben hanifo ase hakilo dinna hakilo mi yalon ka katonya tano andon asitulo dinna min katonya moyno ay sabati no giso kono adama dingol labaru li taralorin wokan katu ala akanulanin alonna mankilin dino kanulanin alonna mankilin ise fengo kanu barnima londo biye ya mutanyami woman ka mutanyati ala dum abuka moma koy jahiliya kan ila lumbaliya niya tare kule kemiya lonko ate ala mallafi wola wo tembo to de ala abebu salala ko akamo kote mo de bebu sanyamin bal ensenyi tandi ko ala abe kolo ko nane ngamin fonun ni ko football la kafu fulal be football la kaga kenyamin kafu dolu wonu mislimo leti kafu dolu manke mislimo leti bar wo football dulay ala tay kate ke referee wolum ay ke hakamoti kiti lati nyin ka fulolu tema niya tara kafo mi ya lonko wolmo mislimo lati ibelaring ate alala wolnin kafu dolu be kafrinyo be football o kala kafo min mallati alala adon ate alala be kiti le tema nin mislimo ye ku ke mi ya lonko ala nyanta toro fela kunto ko penalty nyanta kala damin nin muslimo ya kaje ala ka toro fele kay tandi ko ye kule ke min manyan luwal belarin yamin i jen keta woyele oto buso min nyanta lale kan aso buso le kan wala mu haniya tara ala kafo mol min muslimo lti ye itole faul ke wala mi ko ke manyan min kala woto nin darbatu gesa penalty nyanta kala ala ba dila wo kafu dolla minnu manke misil molti nyin kamma ina ala mulluwa tilindin tamandila lati sila tilindin tamandila lo mati iba kawo walle man tara kawo nima bendoron abebu salal wala yatinna ay jahannama fanan tarandige woto kate ala kanu anin kalon wal man kilin kadino kanu anin kadino long wal man kilin waya tinna woto nim min lafite na tara ala dala alla sila beto kan iba lon nale kuolu be lare nyamin nyin kamma ni lota wosilo kan ise tarajjairi molu kono andun alla busote lale kam mumeke ko iman kuke miyanon ko ajawya ta woto tanatem bar haniya tare muslimo leti salla sunna jakabola hijila barika kuke ko mi yalon ko woman ke ati alla siloti woto buso min belarim molu kam min no mantar alla silo kan ebe wo busa sifa de taralaje wayatina jahannama min ala yalandi jahannama sifa kilin nomu argana fanan min ayalandi argana sifa kilin nomu argana tije mi yalon ko jahannama tije mi yalon ko muslim mo mi ala so ki kuoke
anata fa wo kan ala na samba jahannama do kono min manke kafirolu be gita jahannama kilimo min kon o yatinna woto nin lafita kuwolu ngeke anyama ngatara lo kurin alla silo kan woto ale silo la nyamin nyanta ngata ma wala nyam ni na ta futu wala karola kabirin tumomin na mansata la yakila nyima ki sallallahu alaihi wa alihi aya tarakila nyima siyo bisangi tan nani dala kabirin ayaki asiyo bisangi tan nani dala wotu mo ya tarale afututa hanifu aidin olusoto janning alabakila afututa le andon aidin olusoto janning alabakila woto kila nyima la futu min sitita janning alabakila wo mfutule ti min sotota janning islamu binal andun kabirin islamu nata kan ala ma faye ko yefutu sito minke janning islamu binale kan amu kafiriya futu sito leti amu jalambatu futu sito leti woto a futu o janjang ngana ina futu do sitiku inin Khadija bintu Khuwailid tema futu mi yalon ka sike islam futu Abu Bakr as-Siddiq anin alamusolu be futurin ne anin adingul bijele janni muslime ya binalaka kabiri lungu minna yedan kila nyima edino itandi Abu Bakr sonta la kila nyima fa mafa eko ila futuo iba sitikula lekatu jannin ikason islamu wala ayatarebe futurin Umar bin Khattab wala nyama Uthman bin Affan wala nyama nin amanke Ali bin Abi Talib wonin man futu jannin muslime ya bina woda mala futuo lesitita islamu kono anin kila nyima dimso Fatima Zahra itole la futuo sita islamu kono bannu wonte nyin saibe keba fololo nin kila famo jato ila futuo lusitita le jannin islamu bina waya tina wotonia tara islamu futuo bije kila la futuo nyanta sitikula le Abu Bakr taye sitiku Umar taye sitiku Uthman taye sitiku katuwolbe sitita le jannin islamu binala wolula sitiku balia islamu la nakola wole kotom nyintiko islamu sonta futuo lale min sitita jannin atebinal woto wole kotom nyinti hanibi islamu man islamu futu nya soto ay kafiriya futu soto islamu man islamu futu soto ay kaiti futu soto bar islamu sonta futu sifa mume belale miya lonko atimmata dunyo kankara fulo lutema jannin ibe muslime yala woto niya tara futu sidita Kenya o Kenya nyama islamu kason amume belale wale kabayro ke molu la kumo la minnu kafuko islamu futuo anin kaiti futuo islamu kabalan futuo minna wala mu futuo miya lonku ajama ba hani luwa lufan kabalan alale futuo min sidita modan tanu tema alay minnu futuo haramiyandi moluma ala min futu harami andi moluma luwa jama ba nyin dunya kono hani bi iman son ifutu sifa dolla ibuluba ala ko ikana futu hurrimat alaykum ummahatukum alwulubalu ala wo futu harami andi alimale niwo ayo karamfo alabanto ay minnu be kontige wulbe mu musolleti mo manyanka min futu woto nim mo nata islamu kananin ala muso nyinin karo e ke nyim muso dun koraman ke bati hani ibari musunte hani ikoto dinte hani ibari musudinte hani andon amanke la susundir bati dimoti hani amanke ila muso dingoti dunta min fe bonna hani
niya amanke ila halali dingo wulu dingo la musoti hani nin ale musole min nu konti ko wolle man nyanka futu niya tara mo ye wo musole futu inata misilme ya kono islamu ka fo futu le ko futu tinyari islamu mallafa bar niya tara amanke woleti futu sitita dunia dawoda abe mu futu woleti islamu nyakoto woyatinna muslimu buka futu fula soto ala bungo kono muslimu buka futu fula soto ala bungo kono su futu wote taralaje kayti futu wo fana ye taraje wonene man soto bal wo mu molu famo jaato la miro leti yeminta ya la ifango kan ibe boroke kan to nyala membe loring ibe sunyaro ke kan kenya la memu fere sunyaro ti woya tinna yin farla yandika fuko kayti futu anin islam futu te kering min se tambi futu kenya la islam sonta futu min mumebe woto nin futu sidita su chocho konono mo asidita jang kayto balalam koy ka fo nyamin amume be mu futu woleti islamu sonta minna wala koto nginte ko woto futu fula be katara mola suoko nyin ko mune mu ala nafati animina mala toro ala nafamu minti wolom nin futu sidita sawawun asidita jami wala kono wala sidita chocho leto wala sidita bedo le kawo wala sidita dawo da ma islamu sonta futu sito la woto nafa min nyanta tarala ke nim muso tema ke famu kontare ndinyola adate fulo tema andum dingol faranka ke i dingol leti mi alon ko dino sonta ko i dingol lo meti andum fe wo fe nin abeden di nyosuturo la ke nim muso tema kullu nya karo mumebe la amumebe data nyimmo fulo yele andum molu minnu be dale nyanta lon nale ka kibaro dila ko nyimmo fulolu e fututa sawabu futu sida jamin kono wala sida jamin o bantala futu sida chocho kono igliso kono wala sida dawoda futu ne asida don kibaro nyanta dila molla ko nyunde karmu nyola keleti wala e nyola musole wosatinna musolu minni alon ko imam futu isalo nyinke mem belorentende a futuo nimba futula ni musulolu be futurin muskele min no fana mam futu ne ni musoge salo ni wode wo man ken na ni fendi kadu karla musolom aku chawo min bije wala minti ni atara futuo sitita su akete nyawo nyama yena si banko kamia lonko woluman tarabulan kenkending ibika foko ifutu tale ayatara emaila o futu o register katum emaila futu o safe ya katum mbije wala ngenti keta lebinala ila fakola muso wala ke andum molu minni alonko ibe futuring wo banko lukan ila kelu nyanta kadila nyamin ani minnu man tara futuring ila kol duga kiliya dingolu ibe murunna wulula fulolu kanyami wo mumebe nin futuo registrata asab kaitandima sakundala kombe futurine wo mo akunyi ma balete katu no misalen kilindi alla jam moye futuo siti jamin okono le ay futuo ban kaito to ateka vome kaiti ban futuo aya futu ban kaiti wolum kaiti ban mala nyari futu ban nin kaito la anin kenyiye dingol soto dingol nyunu ini fa ma taga tamole la banko kan accident na te maje moto boyte fe wala moto takte fe dingolu inim fa mumebe fata o accident kabiri wo keta sila muso nyilla fita itandi la man sakunda la ko nyindi ngol min nu fata ndingolo nyinke min fata nkelo andun ke nin afata ala ke muso niyo bigele nyanta kamendia ikafa ko furiya kodo min kadi molla
kabirin tumo min na muso e oyi tandi man sakundala ko nyinke min fata de nkelum ikaye ko ike munyadi akoma futuo siti jamen le kono mun tuma na le futuo siti jamen kono ali ay tandi man salalba iko hani mai tandi man sala marri gista man sakunda ikaye hani fale na kaito sambana min sa sabatindi ko ite kelo mu wo muso ite kelo mu wo keti mi alon ko abanda nyin kumo min ka faten talilla kumante bari natan tol famale kan na jamen kono iko ngi ma koy kaito to muso ma koy kaito to ka sabe kay tandi ko nyim muso ke min fata to nya akelo mu andun tolnga na sede ya ilafta na sede ya ko wo futuo asito kedan tol fa nya alale ka to kodo min belarin asiyata bakele muso nyanta min sotola niya tara futuo nyimbe registrino kabirin kibaro nyen sita na nyenyi ninka nko futuo nyen sita muntumale inata futuo siti watu ufonyi nko bari jamale kale ko aliye nan toli ya ngana kaito di alla ikonye ko loya lea fonye ko ngana kaito ta kabo jami ngoto ka futuo nyen sita nga loya nyen kumandi folum to nyati ba loya konye ko hani amanke to nyati ka foko yena kana futuo siti ku moye mimfata bari miye futuo siti aina kaito sabatindi ko atele futuo siti wato la futuo kata wato minna najibem se mine keno nyinkoto ngalo ya nyininka kibaro min dite la futuo kata jemon tumale akonye ko 1993 wala mu kila sanji keme sanji wala kilin sanji keme kolonto sanji tan kolonto nin saba kila annabillahi sallallahu nko o wato yente tarasirin karamun klaso kono lembe karamala akonye ko ibulo kana kaito kaitima madama ima kenya long ikana fewo fe mania ma ibe dunna kule ko ne manyan dunna men kabiri nga telefon landi nko muso nyi ko ani minna ta dandan jano to ko manta kaito mala konye mini atena ko loya ko mi futuo city ntema futuo city andu loya ko futuo city wato mina wato mindina woyende tara karamun klaso kono konye ko hani bari be mako re dun konta lima ko ila no tapale kam kila ko man ghashana falaysa minna mu ne tapale kenna ko te man taranto la ko muso ni tonya ani tora re ngobota je ke min nata samba kam faari ngobota je bari tonya le man taratamu kan kabirin wato min nay koye futu wala siti jame ngokono ale nyinne foko nim futu o sida keni muso tema e nyanta nyoke lale alila moy alquran wala bang akafu nyamin ako walakum nisfu ma taraka azwajukum alla musoli kodo mintu ina fulo mintu ni fata alla futuoto wona fulo talante mu altoletati illam yakul lahunna walad niyatara musolu nyunuman denso fa in kana lahunna walad barniya tara musoli dingo soto tumominna ibe fala alla futuoto dingo ketal dingoti walle man kal dingoti falakumur rubu na fulo taladula nanin jankilimo ke altati من بعد وصية يوصين بها أو دين وسيكولا أننجلو كولا يمنتا جنن سايا نبنال وطن نين كين غانين يمسولا دينكرا جيبه ala la silo min ayalandi ke la karola muso nyimma sotono ka tu futu o sida jamen lo kono andu nin futu sito kada jamen kono amanyan mo balile hakotal woto niya tara jamen kono futu sito e mo bali ala hakotala alquran wala silo boindola iba fula no wo mu ala la futu sito tinyadi ako wonya mafana wala hunna rubu nin altol fata musolu alla na fulo la taladula nanin jankilimo ke itati illam yakul lakum walad niya tara aliman din tutumo minna albe fala al musodi ngolom wala aldin ko tane din ma barato le din ma ti dono
فإن كان لكم ولد برنين دينو بالبولو فلهن الثمن نافلو تلادولا سينجامو أن ينتك ولتا من بعد وصية توصون بها أو دين وسيكولا ألبي من ديلا ولا جلوكولا ألبي من ألي منتا وتو نيا ترجامين كونو فتو سيتو أكا ألالا القرآن آيولو أكا ولي بوي moli minnu be sirin dinkirato kayti futu sito be daminto woto jamen futu sito manda niya tare manta registra ka kayto soto aka amanda ka to min yatinna abe ala la halal ko min ayalandi ay min farla yandi min sake jakoti min sake ketalati ay wole boyndi ay alqur'ana ayo le boyndi jamen kono futu sito min buka registra ni be dinkirato futuwol ka registre damin isa lonko ite maride ye alqur'ana ayo le boyindi ibalanta alqur'ana aya fulalla min ye futuwo min ye ke dandi ke ni muso tema futu sito kamin hakayandi moy woto ila futuwo mi ya lonko abe dinkirato dami nyanta registra ni ma registra ye alonko saya nin anata ibe fola ala e niyo millandi ni muketi wala ni musodi andu ni la futu sitole ye balika ala alqur'ano londi imira banfo itenin ala be diala laba ni la futu sito ye min ke jami kono wala be balla ka ala alqur'ano tamandi ولكم نصف ما ترك أزواجكم سورة النساء alla musoli mintu atalante mu kon bata ayo min fola ni tala jamen kono futu sitolo be wo haramiyan dilema abe wo kele ku haramiyari moti woto sila afonye ban ite inin ala temo be nyadi afonye ban inin alqur'ano temo be nyadi afonye ban ila islamu be nyadi tumo minna ye singolo alqur'an ayo le kan ya tinya ya be faram ye nya kasala bawo iko ila futuo amanta registala andon ala du yin ne foy ko inyantale ini la muso ali nyoke woto nyimmu a jawmalati moye futuo siti jame ngokono imanta ka registra katunin saya nata wato wati ye alquran ayo le boy ando hannin saya manna abe ko futuo siti nyinna kanko nin saya nata mbi alala ayo tinyala andun kila nyima ko al halal innal halala bayyin halalo mukulati min bi bankerin wal harama bayyin haramu fanan bi bankerin wa bainahuma umur mushtabihat bar kulle be halalo nin haramu tema minni alon ko kamulu faman ittaka shubuhat faqad istabra li dinihi wa irdihi watumu womo ni jamfata haramu mulun tanyola ni jamfata haramu mulun tanyola faqad istabra li dinihi wa irdihi isale mari seniyata ila dino yele andi su jato fanan seniyata iseniyata set madama ijam fata haramu mulun tanyola wa man waqa fil haram bar nim min nata dum haramu kon aw faqad istabra wa man waqa fil haram nimin dunta haramu mulun tanyo fanan kon فقد وقع في الحرام يسالونكو ادنت حرام فما جاتو لكون اكو فمن وقع اكو ان الحلال بين والحرام بين حلال ون حرام بانكين وبينهما امور مشتبهات كل بيتما منه كملو فمن اتقى الشبهات نمو من جنفتا حرام مولن تنيولا فقد استبرأ لدينه وعرضه اسالون كو يسنيات الدين ولا ان يشوفوا ان لكم مبي ومن وقع في الشبهات برنمو دونت حرام مولن تنيوكو ومن مؤمن وقع ادونت في كوكون الشبهات مولن تنكو التي حرام ولا فقد وقع في الحرام وقع في الحرام يسالونكو إماري إدون تحرام فملكون وتو نين علي من دندي ولم القرآن ولا كول ممي بيتامن
ila futu sito ya tinna alquran wala aya bankeri ngolu kitiri ngolu ila futu sito le bo wala tinyala woto silan idunta haramo mulunta nyokono kabirim folo ina tamurun i haramo fa jatoke ya alquran faniyandi ya alla silo faniyandi nyin kamma ila nidiya kan anin dobije ila fenyino kamma annabi allah isa ko dunia nafale moy niya tara ya bele soto ifo te fama mo niya tara yenyim futu sidi sifale ke dunia nafale ite mariye tumo min na ye fel soto balu wala karola man sakunda albulu yena murun yefa inin ala soko wala mu tumo min na ya alquran wala aya bankeri mo yole boyindi ni lawo ila nyim futu sito akole akomo nyinti muslimu luka fo mo mi ye dingo soto mo mi ye dingo soto futu e bantala ikafo haram dingo lomiti ikafo jena dingo lomiti ikafo janka dingo lomiti janko wala sunkutu dingo lomiti ile sunkutu dingo lomolti wala mo dingo leti mi ya lonko itol muslimu lu dolu nyato wala man nyanka ifa malu ke hani atara woman ti kusa ya remoti mo dingo anyantale mo idingo nyante kelal nin asabata ko idingo lomo ka to futu sito buka dingo di mola bari muso la nyoya la ranka wala ka dingo dil woto nin la nyoya e sabati ndiro ko idingo lomo woti kenya mo mebe nyama ni atara ama sabati no ko idingo lomo wotu mola anyantale aya bama ke bawo ngalumbi DNA be kerine alhamdulillah nawawi mi alon ko asabati no ko idingo lomo wala amanke idingo ni atara misalim fe sila muslim molu ka je ko woto dingol minnu sutota futuo e bantala wolmu janka dingol leti wolmu haram dingol leti sila fonye bam ni futuo siti futuo min ala mal la fala wolum ye futuo siti jami kono andu wo futu sito jami kono ay alla alquran wala boyindi ay alla dino le boyindi ay kila nyima la karandiro le boyindi wo mu futu sito leti imira bam fo ala la fitala la ba bal ala mal la fala mumeke ifama ya lonko ala tela fila kula mi ya lonko abe molu kafla nyoma kati ala alquran tinya woto ni dingo soto kono wo dingo iba killa nyade ni na ta boto sila futuo famo jato ini momi be futuo la aketa tubabo tiwo aketa fatafingo tiwo aketa arabo tiwo aketa siwo situo aketa siwo sito isa lonko wo futuo isa lonko wo futuo amu futuo le timi ya lonko man satalla famo jato ay futuo nyin mutalako ini mole be futuo la mi ya lonko alatalla wole awo moda alatalla mu'min da nin tumomin na ina be futuo la inyanta mutalako ala la molo mo ala la modum wati wo wati inyante hakilo tulato mola fengo mimmanke mo fengo taleti niya tara imi hakilotu niya wo fengo ma doron inin alabe kuyala woya tinna woto mo futu iba kono ini momi ye futu oke ajibe ban wo mola ti koyta fengo jato mu moti nyami inyanta le bunya di wo mola inyanta ye hormo di wo mola ko inyanta di la nyami ni man bunya dia la ya la bunya ta bulu wote salon ko inin ala be kuya la katu ala de atele tamu wo mot momi ya non ko fata fingono muiti ini mol mu mebe kan moya to fisamante ya mantara ini motema fisamante ya hana do man dimantara ini motema moya to katu ini mol mu mebe bulo le balla ko bulo be molla nyami nyaale balla ko nyaale be molla nyami singol le balla ko singol be mo be le nyami woto fi samante ya man taraji wala ya tenna inyanta korosiro kala min sawamu yafata fi futuo wala tibabo futuo wala arabo futuo wala siwa si futuo alon ko yemin futu molo akata ketu wala akata musol woto molu nyanta nyillon na ko moli min futu ye musol min futu ye kel min futu ala leta muiti mola moyatu fi samante ya mantara moni motem wala yatina nimurunta alquran kan kaytandila ka foko
يا أيها الناس هي التلمول إنا خلقناكم من ذكر وأنثى انت على نال داك عليك كين مسولتي وجعلناكم شعوبا وقبائل نالك نيسون نين كابيلولتي لتعارفوا ين كما الدماس نيولون أن أكرمكم عند الله أتقاكم الكون مو نيارين مي بونيا سوتو الكون عليا ولم الكون عليا سلنا mo mi ya lonko fata fingo lomu am alanya silanati mo bunya lo mo mi ya lonko alaya de mo mi ya lonko fata koyo lomu am alanya silanati mo bunya ro mati alaya bari nyim baluwo min ba kono alaye mu me bele kandije ila ke muslimoti wo me fisamante yandi baluwo to moti mo kam min manke muslimoti afonye bang ni be sirin e ka fonyo minta e ke niyo gimin oxygen fo misilimo wali e fansun tale soto ba min manke misilimo di fansun tale yelo min be jato lu kono fo misilimo li e fansu yelo soto min manke misilimo di ni na ta moyato adama tingol bele kam woto molu min nin tubabol fututa wala tubabol min nin fata fingol fututa e be nyantalu nako ala la molu yu wolle futu mo be nyanta wopu nyale kan ni na ta wodingol la karola sila dingolu nyante mutana kom famo dingol lom andu dingol lomi sawawun ibalu keta fada fingol tiwo walle falu keta fada koyol tiwo sawawun ibalu keta fada koyol tiwo walle falu keta fada fingol tiwo dingolu mun dingol leti wo dingolu nyantale ngi topoto nyamu mebe nyama fata koy dimme fisa fata findi dimme fisa fata koy naam adama dingo kili wo kilin kala fele anyongo ay taramara rin wo kono bar wo mu adama dingo lalla folati iradatullah ala dunna langino anin ala vitaminna madiyatun fina wo be kelam kono le sawa'un shi'na am abayna abentam fewo walla amam benfe woto mbe nyanta nyillon nako futu sito de ala ya kilin dam malo foni ya tara futu sitita kenya mi alonko ala musol min fuko manye futula ni ya tara futu sito kan ala man la fi walla woto futu siti ni ya tara fanan ko abi ala alquran boyndila mo kana foye islam futu hani ya tara asirita alkabal kon woto mbadi ngolu nin ala yendema binani nin karolu ni dol bina continuer na kaja koten mbali hako boyndila nin telephone mi anon ko aketa na fenko diamu tarni demanding bawo man mobile fa wala asab bar butum alsenil lonko adama dingolu ite ala la kiti o tala no yake ifama la kodi yake ila nidiyati nimmin kiti te la nidiyala wo mi la nidiyala ti barite ala la ko yel mandina no yake kenya la mi anon ko wo be te ati te damma ko ngalla ka futuo bang inim muso tema walla nin ketema nyin kam aliyetal e social e alma koy e donna bongo joy e kana fa ko futuo banta kayti futu bangolom aya tarawo futu bang aka kenyami islamu fanan ka futu bang wala nyama islamu ka mudala ko futu bangolom bawo futu bang aketa kenya o kenya nyama islamu ka sonala sako nin kiti o keta kunna kiti o keta kunna muntumane tumominna man sakunda la kiti dula sita ya fogo karnin karla futuo de nga banne sani andun janni bo fola ni ko futuo e bang e ka fole ko hani ko altasi aliye mira folo e se kardan tan di alla aliye te mira ni o kardan tan tambita andun hana dasta tilikili ni tay sa fo hani wato mfa bansi alita aliye mira nin tumomine wato min di alla aliya je ko alta futula no ali murunte kan isita kiti dula yesi ye kiti ko alla futuo ya banne wo futuo mu ala ya wo futu bang mu ala ya futu bangolati amu ala kila ya futu bangolati amu islam ya futu bangolati amu mo ya be ya futu bangolati fo mo mi ya lonko ye kuma chika ka tambindi moya kan ka tambindi ala kan ka tambindi islamu kan ka tambindi kila kan ka tambindi tonya kan ila ni dia ya wala noma alaman ni alimu me be jam falam kana bula wo mo sifa al kono wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.